Pur. Jero Mangku Jati, coba cek dulu. 17. Nomor 16, coba cek. Iya, Pak. Ini kan pada teman-teman untuk Nomor 4, dadi Komang Gedé Rawat sekali. Lantur dan nomor 5, dadi Gedé Diasa 23. Mangda munggah dumun ring mobilé, punapi satu mobil wantah kirang, wénten malih mobil, sané nyanan sampun wénten nyanggra irika mobil saking panitia. Napi awanan sapunika mangda sepisan pamarginé yan aturin titiang soang-soang, nyanan macet ada satu mobil, satu dadi macet, dan marasidayang ngamargiang upacara. Inggih. Mawinan aturin titiang mapupul sareng sami sami jagi nyanggra rantasan utawi tigasan duéné. Pateh malih pidan mendak nuntun ka besakih kalembuyang taler pateh. Inggih, saking panitia punika nyanggra mobil sané makta amongan. Nggih, nglantur nomor 7, dadi Wayan Triana untalang ketiga. Nglantur nomor 8, dadi Jero Mangku Siring Agustus. Nyanan ring segara linggihé pateh sampunang madukan, manutang nomor 1 pinih dulu. Nomor 9, dadi Tirta Sari, Bapak. Nomor 10, dadi Pasar Jiwa Batu Ampit, 6. Nomor 11, dadi Putu Mahendra, Bapak. Nomor 12, dadi Ketut Putra, Panglet kekalih. Dan nomor 13, dadi Bangkak Lai. Iya, shot dulu kayak foto. Nomor 14, dadi Wayan Prahyu, salah. Nomor 15, dadi Pasang Kelkel, kelima. 16. Atur titiang ring semeton sané nyanggra rampasan, inggih. Satu mobil minab ring ungkur punika wénten panitia sampun jagi nyanggra mobil. Punika Nyoman Parta, menawi sampun irika jagi ngaturin irika malih munggah, yén kosok irika. Yén rauh manten ka mobilé, sané nyanan wénten sampun ngatur irika. Inggih. Atur titiang ring Madé Suamba, dadi Jero Mangku Tapa, tunas mangda rauh iriki jantuka ring Omah Oka. Madé Suamba, jantuka ring Omah Oka, punika. Sapunika taler ring mobil I Madé Suamba punika saking panitia taler nyanggra. Irika malih munggah. Inggih. Yang pribadi, oke. Alon-alon irika. Jero semeton sané tetun. Toyané nak agem. Cekupang payungé jagi mentek-mentekin puniki. Terus, terus. Apa, apa? Sané mangkin durus, sané finish dauh nika, penuntunané sampun nampek. Jurusan Cikupang, payungé. Sané mari sampun kauk-kaukin, mangkin mangda malinggih ratasan duéné. Élingang kayuné, ririkang jero mangku, mangda sareng sami emput polih, kantos ring pungkur. Atas rauh niki. Ampun. Ya, sampun nampak niki tenunang. Ampun jadi pun. Sané durung polih tegina ngenikang antuk, nyamang ten léwat. Inggih. Payungé mangkin Cikupang dumun. Tahan 10 menit. Ampun, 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 ampun. Itu nak, itu cuma anu. Iki durung, durung. Iki ring tengah, sampun ke tengah. Semeton sareng sami. Jagi Puspa. Durusang jero semeton sané saking Kedésan Jungutan, ngrereh niki, jagi kican pelukasan, jagi Puspa. Durusang ngranjing, kéwanten rauh iriki élingang nomor 1. Jero mangku ngenang sané sampun wénten iriki pas itu sampun. Jagi ngranjing élingang malih punika pamendak mangda polih lintangin. Inggih. Sané nyanan durung ambilina ring jero mangku duéné, sampunang raga-raga nyedogang iriki. Malih pidan ngrereh bobot jagi. Mawinan jero mangku sampun atur titiang masih sayang iriki, minab linggih punika soang-soang. Sehingga rauh Puspalinggih, wau jagi ngiring ka Balai Pawedahan Séntak. Sampun raris ngingkup punika, punika duéné sareng ijazah puniki. Wau pacang picil punika pindah seteken Puspalinggih. Inggih. Menawi wénten saking rauh saking segara, ulung ical picilné, nikain panitia duéné malih ngaryanan. Ingatin rauh irika mangda sumeken dumun, madaging picil. Rikala pacang malinggih ring balé tiang sané mangkin, picil punika ingatin. Biasa, biasa. Biasa. Gedé Biasa nomor 5. Gedé Biasa nomor 23. Tunas ring jero mangku irika alon-alon makayun. Yang saking dadi nomor 1, mangda nénten punika bénjang dadi galah ngingkup punika kobet. Inggih. Sampunang mesum. Aturin kesandekan dumun ring samping balé gong utawi ngranjing kaler ka péntak. Sané durung kapanggil ring samping jero mangku duéné, sampunang mesuuk. Jangan.